Hola hermanos, nos encontramos otra vez para en el Evangelio del día encontrar la luz para nuestra vida, sabiendo que esta luz viene de Dios y nos puede fortalecer en el camino del Señor. Hoy, en este martes, el 19 de mayo, la Iglesia nos propone el texto del Evangelio según San Juan, capítulo 16, versículos de 5 a 11. Jesús dijo a sus discípulos: Ahora me voy al que me envió, y ninguno de ustedes me pregunta: ¿a dónde vas? Pero al decirles esto, ustedes se han entristecido. Al comienzo quiero mencionar que Jesús pronuncia estas palabras en el lugar muy especial, en el cenáculo, en el momento muy especial antes de su pasión, antes de su muerte, en el momento en que Jesús está seguramente triste. Y Jesús también reconoce la tristeza en el estado del corazón de sus apóstoles. Ustedes se han entristecido, dice Jesús. ¿Cómo reacciona el Señor a la tristeza de sus discípulos? Es muy llamativo que Él no la quiere, no la intenta eliminar. Él quiere acompañar a los discípulos en esta tristeza, diciendo toda la verdad. Queridos, hoy Jesús reconoce la tristeza en el corazón de los apóstoles y no la quiere eliminar, no la elimina. Es muy importante esto, porque la madurez y el crecimiento espiritual consiste en que uno sabe vivir bien el tiempo de la tristeza. ¿Cómo vivir bien el tiempo de la tristeza? Al comienzo quiero decir que significa vivir mal el tiempo de la tristeza. Uno vive mal cuando solamente busca un estímulo para eliminar la tristeza, para olvidarse de ella. Al final, ella puede volver un poco después con más fuerza. No se puede tapar la tristeza, hay que vivirla. ¿Cómo vivir bien la tristeza? Cuando en la tristeza se abre un espacio en que el hombre encuentra a Dios. Cuando en este espacio con Dios busca el origen de la tristeza, espera el consuelo en la tristeza. Queridos, la palabra de Dios muy a menudo menciona sobre el estado del corazón del hombre, diciendo sobre la tristeza, sobre las lágrimas, sobre la tribulación que uno puede vivir. Quiero citar una parte del Salmo 126. Dice la palabra de Dios: Los que siembran entre lágrimas cosecharán entre gritos de alegría. Se van llorando los que siembran la semilla, pero regresarán cantando, trayendo sus gavillas. Jesús, en el sermón en la montaña de las bienaventuranzas, dice
que son bienaventurados los que lloran, porque ellos serán consolados. San Pablo en la segunda carta a los Corintios, capítulo 7, versículo 10, también dice de la tristeza que viene de Dios. Ella lleva al arrepentimiento y realiza una obra de salvación que no se perderá. Queridos, quiero mencionar otra vez. Hoy Jesús no quiere eliminar la tristeza del corazón de sus apóstoles. Es un llamado para que cada uno de nosotros, si viene un tiempo de la tristeza, sepa crear un espacio del encuentro con Dios, buscando su origen, buscando su sentido y a la vez esperando el consuelo. Ave María Purísima, sin pecado concebida.